Tus niam tsev tab tom mus cwb tauj los ne. Tab tom cwb tauj los. Nej cwb puas tau? Tau ntau lawm. Nyob quav xwb. Coj nej mus saib lawv cwb tauj na. Tus txiv ntxawm lawv cwb tauj. Zaum tab tom yuav tsaus ntuj na, tej niag me txiv khawb mas tab tom siav liab ploog li no. Siav liab ploog cuag dab tsi li lub liab plaim li xwb, twb yuav xav doog thiab. Noj mas kuj qab kawg thiab, cov nyuag no siav qauj qauj mas noj kuj qab kawg thiab. Coj nej mus saib lawv cwb tauj na. Lawv cwb tom lub nyuag tsev ntoo. Lawv kuj ua tau ib lub tsev cwb tauj zoo kawg li tab sis mas lawv tsis vov zoo thiab, lawv vov ob daim ntaub thiab xwb. Vov rog vov dej li thiab xwb. Lawv lub tsev cwb no mas kuj loj kawg thiab, loj thiab, loj thiab nim no. Lub no kuj kim kawg thiab ne. Nej cwb tauj lom zem kawg thiab yom? Nej cwb tauj lom zem kawg thiab yom? Cwb ho ntev los lawm? Lub chaw cwb tauj yog lub no na. Cwb cov tauj dub ob hnub peb hlais hlais rau nej saib. Lub no yog lub qhov rauv taws, rauv taws kiag ntawm no mus rau hauv lub qab yias no na. Lub tsu nyob rau saum no ces rauv taws hauv. Cub kiag ces roj los saum tus kav no mus rau tim lub yau no ces thiaj li los rau ntawm no na, los kiag rau ntawm lub yau no coj nej mus saib ti ti ntawm no. Tauj dawb dawb uas qab nyias no no mas yog roj na, qhov niag no ces cub, twb yog nag hmo cub li qhov niag no na. Nag hmo cub ib tav su ces tau qhov niag no. Roj los ntawm no los na cov phooj ywg na. Roj ces los kiag ntawm qhov no los na. Tab sis mas qhov nej pom no mas nws tsis yog roj ne, yog dej, dej ntau xwb. Qhov no ces yog dej ntau, roj tsawg tsawg li xwb. Nej txhob xav hais tias tus niag no ces yog roj no, tus niag no ces yog dej xwb. Dej ces 95 feem pua, roj ces nyuam qhuav 5 feem pua xwb na. Roj ces los tshab kiag rau ntawm no. Roj mas yeej los nyob hauv no, cub ib hnub twb tsis puv lub no na roj. Lawv Suav ua Suav tej nyuag cuab yeej no mas lawv kuj ua zoo kawg li thiab. Niag ciav no mas raws li nej pom qhov niag no mas nws twb los saum na, nws los saum no mus rau hauv no mas cov niag roj no mas niag sib sib mas cov niag roj ntab, niag roj ntab xwb ces cov niag roj nyob saud xwb. Mas dej hnyav ces dej txeej ces dej tog mus rau hauv qab na. Dej tog mus rau puag hauv qab ces tus kav uas tshwm ntawm no mas raws li nej pom qhov no mas nws tsis yog los kiag ntawm no los, nws tuaj puag hauv qab tuaj. Tus kav no mas nws tuaj puag hauv qab no tuaj. Ces cov dej hnyav ces cov dej mus puag hauv qab ces cov dej mas tshoom raws tus kav no puag hauv qab no tuaj tshwm no thiab. Ces cov roj ces nws nyob ntu no xwb. Cov roj ces nws nyob ntu no rau saum no xwb. Tab sis mas tus ciav no mas nws tsis yog tshab tom no tuaj na, nws tuaj puag hauv qab no tuaj na. Ces nws cov dej nyob hauv qab ces nws tshoom cov dej tuaj tshab no, cov roj mas nws ntab ces nws nyob tsheej hnub li no ntawm no xwb. Ces yog thaum twg roj pheej nyob ntu no ces dej los txog ntawm no ces dej cia li los no no rau hauv no ces roj nyob ntu no rov saum. Ces roj nyob rov saum no ces thaum twg yog roj nto saum no ces mam li muab qhov niag no txhaws kiag rau ces roj mam ntws mus nram no. Roj mam ntws mus nram no ces mus cug nram no xwb. Tab sis peb kov kam cub ces nws twb tsis puv ib zaug saum no ne. Yus cub ib tav su ces nyuam qhuav tau li, nyuam qhuav nto kiag qhov no mus rau ntawm no xwb ces roj twb tag lawm. Rau qhov tias lub tsu no ces nws cub ib hnub ib hnub ces nws tsis tau ntau. Suav tej nyuag cuab yeej no mas Suav kuj ua txaus kawg li thiab no cov phooj ywg na. Ces coj nej los saib peb cub roj tau, nej pom li no nej leej twg tsis tau pom no los nej ho saib. Qhov niag no ces twb cub nag hmo, qhov no cub nag hmo lawm. Qhov hnub no ces twb tsis tau tsi, cia ib pliag mam ho tsi seb tau li cas thiab. Coj nej mus saib qhov ntsis saum tej na. Qhov no mas dej txiag, los tim lub loj no los, los tim no mas cov roj no mas los kua dej hws xwb ne. Los tid cov kua roj los ntawm no los nkag kiag rau hauv no na. Hauv no mas lawv yeej ua lub thoob dej no mas tso dej txiag xwb, lub thoob no, lub thoob me no mas tso dej txiag xwb, lub no mas tso dej txiag xwb. Ces ceem kom cov pas kub kub no kom los txog ntu no ces lub thoob no muab ceem kom txias, kom cov roj lossis cov dej hws tid los kom txhob kub kub lawm. Lub no mas yog dej txiag na, ceem kom txhob kub kub mas cov roj mus tshab rau sab nrad mas thiaj li tsis kub. Lub thoob no ib thoob dej txiag, txoj roj hmab no los dej txiag los nrog nraim, tsis pub tu dej li no, txoj roj hmab no mas tsis pub tu dej txiag li. Thaum twg yus pib cub mas dej mas los nrog nraim no. Lawv lub tsu no mas kuj zoo kawg thiab, Suav tej cuab yeej no ua tau zoo kawg li. Tus me nyuam tub hluas no tab tom kho taws, tab tom kho taws rau hauv lub tsu no. Nej cov tsis tau cub dua tauj ces nej saib os. Peb cov no ces cub dua ces cub cub dhuav tas li. Ib tsu no ces lawv hais tias yus cub li 5 xuab moos lossis 4 xuab moos tej xwb ces yus twb tsis cub lawm thiab. Tshaj saud ces yus cub los tsuas yog qeg sij hawm thiab qeg taws xwb. Coj nej los saib li no na, nej leej twg xav cub tauj thiab ua tauj no ces los saib lub niag no. Kuj tau nyiaj kawg thiab, cov roj no kuj tau nyiaj kawg thiab, tej xyoo tau nqe ces 1 lib no nws kuj tau li 300 txog 300 tawm thiab. Tej xyoo uas poob poob nqe no ces tau 200 mus txog 200 tawm tej xwb. Li no cov phooj ywg na, tsom nej saib li no.